These are the offsprings of Caisse de France Silent Conte, who you can find all information about on page 85. Svo kemur hérna Sif frá Helgastöðum, sem að mörgum talin ein af glæsilegustu hrossum sem eru undir makk í dag. Sjáuð hana, eins og púðutunna, uppteiknir hótt. Sjáuð þið, Sif frá Helgastöðum. Sjáuð þið taglið hana. Svona kallpæri það, sjáum við bara allt á henni. Já, það erum við að klappa fyrir þessum kallpæri. Gísli frá Sælugoti að þekktu fyrir glæsilega framgöngu og gríðarlegt gangöryggi. Gísli er ennþá til og hljónar meirum hjá honum Grétari. Gísli var þetta bústum að grunn og dörfum upp á Hólkóti. Og svo er að helsta bóttið Sif frá Helgastöðum og Ólafur Árni. Sjáum við þetta. Getur allt þessu.